Aquí entraremos en viajes largos, sin prisas, sin conflictos, sin clímax. Solo estarán el viento, la luz tenue, el aroma de la tierra y la madera, y la respiración tranquila como el oleaje lejano. Yo seré tu compañero en este camino. Cada capítulo será un paso, un paisaje, un pensamiento difuso. Déjame tomar tu mano y empecemos juntos. Camino muy despacio, como si cada paso que doy estuviera tanteando un suelo desconocido. El sendero que se abre ante mis ojos no es ancho, tampoco estrecho, parece una franja de piedra antigua tendida en silencio bajo la suavidad de la noche. La luz frágil de la luna lo cubre todo, y las losas grises, manchadas por el tiempo, brillan como si fueran la superficie petrificada de un río detenido. No tengo prisa, nada me espera delante. Me detengo un poco, respiro profundamente. El aire aquí tiene un olor húmedo, el olor de las hierbas que crecen entre las grietas de la piedra, el olor de la tierra que ha dormido demasiado tiempo bajo el cielo estrellado. Ese aroma no es fuerte, ni definido, flota, ligero, como una niebla tenue, suficiente para que yo perciba su presencia. Una brisa suave pasa, no es fría, tampoco cálida, solo lleva la esencia del viento, pasar, rozar, irse. Siento como si una mano invisible hubiera sujetado apenas la orilla de mi ropa, tirando un poco, para soltarla enseguida. Cierro los ojos sin querer, para que la sensación sea más clara. Al cerrar los ojos escucho más cosas, un murmullo lejano, quizá de árboles ocultos en la oscuridad, el eco de insectos llamándose unos a otros en un diálogo interminable, y también el latido constante de mi corazón, pausado, sereno. Abro los ojos y miro alrededor. El camino se extiende delante como un cauce, sin mostrarme a dónde lleva. Pero no necesito una respuesta. Solo estoy aquí, de pie, avanzando aquí. En las pequeñas grietas, la hierba brota, verde tierna, delgada, temblorosa, como si temiera mi mirada. Me inclino y toco una hoja. La siento fresca, un poco húmeda, blanda como un hilo de seda. Mantengo el dedo allí más tiempo, hasta notar cómo ese leve temblor se transmite a mi propia mano. Arriba, el cielo se abre, oscuro como terciopelo. Las estrellas están clavadas como granos de sal esparcidos al azar, débiles pero suficientes para hacerme sentir que estoy dentro de un espacio sin fin. Alzo la vista y, por un instante, mi cuerpo parece volverse más ligero, como si una parte de mí se soltara del suelo, flotando en la claridad de las estrellas. No sé si es real o apenas un espejismo fugaz, pero no intento distinguirlo. Dejo que siga, como un sueño breve mientras todavía camino. Pienso que quizás seguiré andando siempre por este sendero. No hay un final al que deba llegar, ni un inicio preciso del que partí. Todo es continuidad, recuerdo otros caminos que mis pies recorrieron, otras noches que respiré. Todas esas memorias se confunden en mí como destellos que se mezclan en la niebla. Las dejo ir, desvaneciéndose en el aire, como susurros que alguna vez escuché y ya no sé de quién. Un sonido leve resuena, quizá lejos, quizá cerca, no lo sé. No es claro, parece un golpecito suave en la tierra. Escucho con atención, pero enseguida se disuelve en el silencio, como si nunca hubiera existido. Sonrío, sin buscarlo más. Todo aquí tiene derecho a aparecer y desvanecerse, como nubes delgadas que cruzan el cielo. Solo necesito dejarme llevar por esa presencia y ausencia,
y permitir que fluyan en mi mente sin dejar huella. Paso la palma despacio y siento las venas de la roca. En ese instante, es como si tocara el pulso lento del tiempo. Pienso en silencio, quizá yo también dejo una letra aquí, con mi respiración, con mis huellas, con mi mirada. No hay señales, no hay desvíos, no hay destino. Siento que mi interior se serena, como un lago inmóvil. Los pensamientos claros desaparecen, solo quedan fragmentos dispersos, la luna, el viento, el olor de la hierba, el latido. Se turnan en aparecer, desvanecerse, regresar, como un círculo sin fin. Creo que quizá tú que escuchas ahora también sientes tus párpados pesados. Solo necesitas dejar que tu mente se relaje, permitir que esta historia te cruce como un río tranquilo, y descubrir que te has quedado dormido en paz sin darte cuenta. La luz de la luna todavía cubre todo, aunque a veces la ocultan nubes delgadas, suavizando el resplandor como un velo sobre los ojos. Siento que no solo avanzo sobre la tierra, sino dentro de un espacio blando, donde la luz, la sombra, el viento y el aroma se disuelven en uno. A los lados del camino aparecen orillas de hierba más alta, blanda, que se inclina con el viento. Cada vez que la brisa pasa, los tallos se tocan entre sí y producen un sonido casi invisible, un susurro fino, como voces en un sueño. Paso la mano por algunas hierbas que crecen al borde del sendero. Están húmedas, flexibles, y al deslizar mis dedos siento como si dibujara líneas delicadas en el aire. A lo lejos escucho agua. Al principio, apenas un murmullo escondido por el viento. Pero con cada paso, el sonido se hace más claro, rítmico, como una canción sin palabras. Tal vez sea un arroyo, o solo gotas que caen entre piedras. No tengo prisa por descubrirlo. Basta oírlo y dejar que se mezcle con el compás de mis pasos para que mi corazón se calme. Levanto la vista y siento que me acompañan, silenciosas, sin urgencia. Un momento, se juntan en forma de vela, luego se dispersan, dejando un espacio abierto por donde la luna brilla más fuerte. La luz cae y se extiende sobre las piedras, como si desde dentro guardaran un fuego antiguo. Miro y pienso que yo también. Brillo así, no con fuerza, no con intensidad, solo con una presencia callada. El aire nocturno huele más denso. A la hierba, a la tierra, se une un perfume leve de flores silvestres. No veo las flores, pero su aroma es tenue, como humo que flota en la oscuridad. Me detengo, respiro despacio. Ese olor no me trae recuerdos concretos, pero me resulta familiar, como si lo hubiera encontrado en un sueño lejano. Llevo la mano al corazón, donde el latido es constante. En el silencio, ese pulso parece un reloj sin manecillas, que no mide tiempo, sino presencia. Pienso que quizá este sendero no lleva a ningún sitio. Solo se abre, para que yo camine, toque, respire, escuche, y eso basta. En una pequeña curva encuentro piedras más grandes, apiladas como un muro antiguo. En su superficie, el musgo cubre todo, verde, suave, aterciopelado. Mantengo la mano allí, oyendo el silencio guardado por siglos. Ninguna palabra, pero una ternura inmensa. Distingo un reflejo a lo lejos, quizá del brillo lunar en su superficie. Su murmullo constante es como una melodía sencilla. Es fría, pura, ligera, el agua pasa entre mis dedos como seda. Veo pequeños remolinos que se forman alrededor de mi mano y luego desaparecen, como si el agua quisiera retenerme, pero al final me soltara.
hundo más la mano y luego la levanto. Unas gotas caen entre mis dedos y al golpear producen un sonido diminuto, como campanas lejanas. Alzo la vista y contemplo el cielo reflejado en el arroyo. Las estrellas parecen flotar bajo mis pies, junto con las nubes y la luna. Me siento en medio de dos cielos, uno arriba, otro en el agua, ambos infinitos. Permanezco quieto mucho tiempo, dejando que el sonido del agua, la hierba y el viento se unan. Nada que pensar, nada que recordar. Solo este instante, suave y sereno, como una manta invisible alrededor de mí. Dejo atrás el arroyo y sigo avanzando. El aire aquí es más fresco, más húmedo, como si las gotas de rocío flotaran lentamente alrededor de los árboles y de mi cabello. El olor a madera húmeda y hojas secas llena la respiración. A veces, una hoja cae suavemente, golpea una piedra y se deshace en un sonido mínimo, tan frágil como el polvo. Es tan ligera que parece no pesar nada, quebradiza, lista para deshacerse. La giro entre mis dedos, dejando que la luna ilumine sus venas finas, y luego la suelto. La hoja flota, se inclina, se aleja como un recuerdo fugaz. No es un coro ruidoso, sino pequeñas chispas de sonido, a veces cercanas, a veces lejanas. Rompen el vacío y hacen que el bosque parezca contarme historias en voz baja. Camino más despacio, acompasando mis pasos con ese ritmo, y todo se convierte en una melodía simple, natural. De pronto, encuentro un tronco enorme, con raíces abiertas como brazos gigantes abrazando la tierra. En su superficie hay marcas antiguas, no sé si hechas por humanos o formadas por los años. Apoyo mi mano y siento la textura áspera, fría, profunda. Me parece que el árbol respira, que escucha, que guarda secretos invisibles. Levanto la vista y descubro un claro pequeño en el follaje. Allí aparecen unas estrellas, brillantes y pacientes. Aunque diminutas, su luz resiste con orgullo en medio de la oscuridad. Me quedo quieto, mirándolas, y siento que también ellas me observan, calladas, suaves. Sigo caminando, y cada paso resuena apenas, mezclándose con los sonidos de la noche. Ya no hay pensamientos a los que aferrarse. Solo el sendero, los árboles, la luz, los sonidos, y yo, como una parte mínima de ese silencio infinito. Seguí caminando, muy despacio, como si cada paso dejara caer un suspiro suave sobre la tierra. Esta noche estaba más silenciosa, la luna, inclinada hacia el oeste, derramaba una luz más tenue, como una neblina ligera que cubría el camino de piedra. A ambos lados del sendero, la hierba crecía más densa. Algunos matorrales llegaban hasta mi cintura, con hojas largas y flexibles, adornadas con gotas de rocío que aún permanecían. Cuando el viento soplaba, las gotas temblaban, reflejando la luz de la luna en incontables destellos diminutos, como si hubiera otro cielo extendido a ras del suelo. Me incliné y toqué una hoja. Estaba fría, húmeda y suave. La gota se deslizó lentamente por mi dedo, dejando un rastro fresco como un hilo de agua sobre la piel. En la distancia, escuché un sonido grave, muy uniforme. Presté atención y comprendí que era el viento colándose por algún espacio amplio más adelante. Cada vez que lo oía, sentía que estaba junto al mar, aunque a mi alrededor solo hubiera piedras y hierba. Mis pasos se hicieron más lentos, para acompasarse con aquel ritmo.
Algunas hojas secas caían girando en el aire, rozaban mi hombro y descansaban sobre el suelo. El sonido era tan leve que casi. El camino se ensanchaba un poco más adelante. Las piedras estaban más separadas, dejando espacios de tierra blanda. Coloqué el pie sobre ella. Cerré los ojos y respiré profundamente. El aroma del suelo se mezclaba con el de la hierba y el aire, formando un perfume indivisible, el perfume de la noche misma. Me hacía sentir que estaba dentro de una sala infinita, donde todas las paredes eran el aliento de la naturaleza. La superficie fría y áspera transmitía una calma silenciosa a mi cuerpo. Permanecí allí, con los ojos cerrados. Detrás de mis párpados aún sentía el resplandor de la luna, el paso del viento, y escuchaba a los insectos cantar a lo lejos. Abrí los ojos y miré al cielo. Algunas nubes delgadas se deshacían lentamente, descubriendo un espacio amplio lleno de estrellas. Y flotara suspendido en un espacio sin fin, tomé una piedrecilla. El sonido breve de su golpe resonó y enseguida se desvaneció en el silencio. Una aparición fugaz, que desapareció, como todo lo que ocurre alrededor. En la lejanía, distinguí una luz amarillenta. No era de la luna, sino como el resplandor de un fuego lejano. No se movía, brillaba débil en la oscuridad. No me acerqué, solo me quedé quieto, dejando que la luz permaneciera en el borde de mi visión. Volví a cerrar los ojos, la respiración lenta, regular. Escuchaba el viento, las hojas, los insectos, el latido de mi corazón. Me dejé llevar por esa música, dejando que cada sonido tejiera una manta invisible que me envolvía. No hace falta esfuerzo ni memoria. Y, como yo, también flotas, lentamente, en esta noche interminable. Seguí caminando, y el sendero bajo mis pies se volvió más blando, cubierto de una tierra húmeda y fina. Ya no eran losas duras, sino un suelo ligero, donde mis huellas quedaban un instante y luego se desdibujaban bajo la neblina. Al rozarlos con la mano, sentí el musgo fresco, húmedo, que se impregnaba en la yema de mis dedos. Algunas hojas caídas y secas se esparcían por el suelo, crujían suavemente cada vez que el viento pasaba. Arriba, las copas de los árboles formaban un techo entrelazado, aunque no cubrían toda la luz. Por las rendijas caían rayos de luna, finos y oblicuos, pintando líneas claras sobre el suelo. Avanzaba entre esas franjas luminosas como si cruzara umbrales invisibles, y en cada paso se abría un escenario nuevo. El aire allí era más denso. El olor de la tierra mojada, del musgo y de la madera antigua se mezclaban, dándome la sensación de caminar dentro de una gran sala hecha de bosque, tibia y misteriosa a la vez. De pronto, un sonido constante llegó desde lejos, me detuve a escuchar. Eran gotas cayendo, una tras otra, resonando en el silencio. Me acerqué y descubrí una hendidura en la roca. Incliné la mano bajo esas gotas. El agua, fresca y pura, tocó mi piel. Era pequeña en cantidad, pero su claridad me despertó como si fuera infinita. Llevé la mano al pecho, y sentí que el latido de mi corazón se acompasaba con cada gota, lento, sereno, callado. Al levantar la vista, observé un claro en medio del bosque. La luna iluminaba ese espacio como un fuego tenue. Allí crecían arbustos de flores silvestres, blancas y diminutas,
que brillaban discretamente en la penumbra. Me acerqué, me agaché y rocé un pétalo con la yema del dedo. Era tan delgado como la seda, temblaba al contacto. No lo arranqué, solo lo dejé allí, observando en silencio. Todo el bosque parecía hundirse en una calma perfecta. Exhalé despacio, permitiendo que todo fluyera como la bruma suave, sin prisa, sin urgencia. Y comprendí que aquel sendero solo me conducía más adentro de la quietud de mi propio ser. Al abrir los ojos, noté que el entorno había cambiado. Era el mismo bosque, la misma roca donde me había sentado, pero la luz ya no era la misma. La luna había descendido más, y un velo gris suave cubría todo. No había rayos definidos, sino una neblina ligera extendida como un pañuelo sobre el mundo. Eran como perlas suspendidas que se posaban en mi cabello, en mi ropa, y se disolvían en silencio. El aire traía un sabor húmedo y dulce, mezclado con el aroma de la hierba y los árboles, puro y delicado. El sendero del bosque me condujo hacia un espacio más abierto. Allí encontré un pequeño lago. El agua era tan quieta y clara que parecía un espejo inmenso, reflejando el cielo y las copas de los árboles. Una onda se expandió suavemente, circular, alejándose hasta desaparecer. En la calma, vi mi reflejo en el agua. El rostro se difuminaba, confundido con la luna que flotaba encima. Por un instante, no supe distinguir entre mi ser, la luz y la imagen reflejada. Todo se unía, lento y sereno, como una sola presencia. En la orilla crecían hierbas altas y pequeñas flores silvestres. Arranqué una, la acerqué a mis ojos. Sus pétalos eran blancos y tan frágiles que un suspiro bastaría para agitarlos. Coloqué la flor sobre el agua. Flotó, girando lentamente, arrastrada por los círculos diminutos, el viento sopló suave. La superficie tembló, y el reflejo se deshizo en 1000 fragmentos titilantes. Desde la distancia llegaba el canto de los insectos, acompañado por el sonido leve de las gotas de rocío cayendo desde las ramas al lago. Cada ruido era mínimo, pero claro, componiendo una melodía discreta. Al levantar la vista, vi que la niebla ya cubría el lago entero, difuminando todo. Agua, árboles y cielo parecían fundirse en un mismo tejido sin fronteras. Solté un suspiro apenas audible, temiendo romper la delicadeza del momento. Dentro de mí, se formaba un silencio profundo, que se expandía como aquella onda en el agua, creciendo, disolviéndose, hasta quedar solo un vacío suave y sereno. Dejé atrás el claro y seguí caminando más adentro del bosque. Cada paso que daba producía un crujido breve, que se apagaba de inmediato en la densidad de la noche. Inspiré despacio, sintiendo como la respiración se volvía más pesada, hundiéndose en mi pecho. La luna todavía brillaba, pero gran parte de su luz quedaba atrapada en las copas tupidas. Alcé la mirada y, entre los huecos de las ramas, distinguí algunas estrellas lejanas. Eran pequeños puntos débiles, pero hacían que el cielo pareciera aún más profundo. Extendí la mano y toqué el tronco de un árbol cercano. La corteza era rugosa, fría, con grietas que parecían cicatrices antiguas. Pasé los dedos lentamente por ellas, como si leyera un libro sin letras, escrito solo con marcas del tiempo. Por un instante, creí percibir la respiración lenta del bosque, grave y constante, envolviéndolo todo. Los insectos
Todos cantaban a lo lejos, con voces distintas, unos sonidos metálicos, otros semejantes a tambores apagados. Juntos formaban una melodía sobria, repetitiva, que se deslizaba sin prisa. Sentí que mi cuerpo se amoldaba a ese ritmo, como si se fundiera en la música de la noche. Cada paso era un movimiento suave, casi flotante, como si caminara sobre la superficie de un estanque invisible. Al final, el sendero desembocó en un pequeño claro circular. La luz de la luna se derramaba allí con mayor libertad, bañando la hierba de un resplandor plateado. El rocío cubría cada brizna como diminutos cristales que brillaban en silencio. Me senté en el suelo, dejando que la humedad atravesara mi ropa y se extendiera lentamente por mi piel. La sensación era fresca, delicada, como si el cuerpo entero bebiera de esa calma. Arranqué un pequeño manojo de hierba. Era suave, delgada, húmeda, y se deslizaba entre mis dedos como hilos finísimos. Algunas gotas de rocío quedaron atrapadas en mi palma, rodando con lentitud, frías y transparentes, hasta desaparecer en la piel. Eran como huellas invisibles de la noche. El viento sopló desde lejos, agitó las copas de los árboles y produjo un murmullo constante. No era un ruido fuerte, sino un canto pausado, repetido, que me recordó a un instrumento gigante tocado por manos invisibles. Me recosté sobre la hierba y miré al cielo. Las estrellas parpadeaban suavemente, apareciendo y desvaneciéndose como si respiraran. Cerré los ojos y dejé que la música del viento, los aromas húmedos y la frescura de la tierra se mezclaran. No había límites entre las cosas. Ni cielo ni suelo, ni sombra ni luz. En medio de esa calma, creí escuchar un murmullo subterráneo, o quizá dentro de mí mismo. Solo lo escuché, dejándolo pasar a través de mí, suave, como un sueño que se desvanece. Respiré más despacio, y el tiempo pareció detenerse. No había otro lugar al que ir, ni otra tarea que cumplir. Solo estar allí, escuchar y disolverme en la calma. Dejé atrás el lago y continué adentrándome en el bosque. El sendero se estrechaba, cubierto de raíces que emergían de la tierra como serpientes enroscadas. Caminaba despacio, cuidando cada paso para no tropezar. Con cada movimiento, sentía que tocaba un pulso antiguo del bosque, un latido silencioso pero lleno de vida. El espacio poco a poco se abrió, revelando un claro donde la luna caía con más abundancia. En el suelo había rocas dispersas, cubiertas de musgo verde y brillante por el rocío nocturno. Me acerqué a una roca grande, me senté, y pasé la mano por la superficie mullida. La suavidad fresca me recordó a una tela vieja, gastada por el tiempo, pero aún tierna y acogedora. Entre ese murmullo, escuché un golpeteo rítmico, suave, semejante al toque sobre un tronco hueco. No supe de dónde provenía, pero se mezclaba con el canto de los insectos, componiendo una melodía pausada y repetitiva que parecía acompasar mi propio cuerpo. Me recosté sobre la roca, mirando hacia el cielo a través de las ramas. Algunas estrellas dispersas parpadeaban con timidez. El viento agitaba las hojas y hacía que esos destellos se movieran, como si respiraran junto al bosque. Cerré los ojos y dejé que la luz, los sonidos y los aromas penetraran lentamente en mí. Por un instante, tuve la impresión de escuchar un murmullo. No provenía de personas, sino de los árboles mismos, del musgo, de las piedras bajo mis pies. No intenté comprender, solo escuché, dejando que esos susurros fluyeran a través de mí como el
agua entre los dedos. En esa calma espesa me sentí pequeño, pero nada perdido. Era como un grano de polvo reposando en el corazón del bosque, disuelto en cada respiración. No necesitaba ir a ningún sitio, ni llegar a ningún destino. Solo estar, lento y callado. El sendero se fue desdibujando bajo una capa de hojas secas. Cada paso producía un crujido suave, resonando en medio del silencio. Arriba, la luz de la luna apenas se filtraba en hilos finos, como hebras plateadas entrelazadas. Percibí el olor terroso, mezclado con el aroma agrio de hojas descompuestas. Una brisa ligera movió las copas, y el murmullo de las hojas sonó como telas rozándose. Sentí que el bosque entero se movía lentamente, aunque todo permanecía quieto. Al cabo de un rato apareció un sendero angosto. A los lados, arbustos bajos cubiertos de gotas de rocío brillaban con destellos diminutos. El camino descendía hacia un terreno más bajo. En el centro del valle había un estanque. Más pequeño que el lago anterior, pero de aguas tan quietas que reflejaban el cielo nocturno como un espejo. Me incliné hacia él y vi mi rostro confundido entre las estrellas, nítido y difuso al mismo tiempo, como si flotara en la superficie. El aire húmedo desprendía un frescor que parecía venir de un tiempo remoto, intacto. Me senté junto a la orilla y sumergí la mano en el agua. Cerré los ojos y escuché. Escuché también el goteo de una rama sobre el agua, rítmico, constante, como un viejo reloj que marca lentamente el tiempo. Mi cuerpo se volvió pesado, aunque no cansado. Era una pesadez agradable, como al hundirse en un colchón blando. Por un momento, me pareció que giraban lentamente, formando un círculo infinito. Cada inspiración acercaba a las estrellas, cada exhalación las dejaba ir. De pronto, un sonido resonó. Un eco largo, semejante al soplo de una flauta distante. El sonido se desvaneció enseguida, dejando un vacío sereno. Me pregunté si soñaba, pero comprendí que en este bosque el límite entre sueño y realidad ya no existía. El tiempo se volvió lento. Dejé de percibir las horas. Solo quedaban la respiración, el murmullo de los insectos, las gotas cayendo, y la luz de las estrellas. Cerré los ojos, permitiendo que la mente se deslizara hacia un espacio tranquilo, como cayendo en un sueño profundo y sin fin. En ese instante ya no era un viajero en el bosque, sino una partícula diminuta disuelta en el aliento de la naturaleza. Sin destino, sin búsqueda, solo la existencia misma, pausada, silenciosa, en paz. Seguí mi camino, dejando atrás el claro cubierto de musgo, y me adentré más en el bosque. Cada paso producía un crujido suave, que se mezclaba con el silencio profundo de la noche. Desde lo alto, la luna apenas dejaba filtrar algunos hilos plateados de luz, como hebras entrelazadas en la penumbra. El aire se volvía más denso, más fresco, pero también más húmedo. Percibía el aroma terroso del suelo, mezclado con el olor de las hojas en descomposición. A veces, una brisa ligera agitaba las copas de los árboles, generando un murmullo que sonaba como ropas largas rozándose entre sí. Era como si el bosque entero se moviera en secreto, aunque todo permanecía inmóvil. Avancé un poco más y descubrí un pequeño sendero. A ambos lados crecían arbustos bajos cubiertos de gotas de rocío que brillaban tenuemente. El camino descendía hacia una zona más baja. Lo seguí, y pronto se abrió ante mí un paisaje oculto.
Un pequeño valle escondido entre altos árboles, como una cuna protegida por la naturaleza. En el centro del valle había otro lago, más pequeño que el anterior. Su superficie era tan calma que parecía un espejo, reflejando el cielo estrellado. Agua y vi mi rostro mezclado con los destellos de las estrellas, nítido y difuso al mismo tiempo. El agua desprendía un frescor mineral, como si guardara en su interior un tiempo remoto, sin huellas humanas. Me senté a la orilla y toqué la superficie. Pequeñas ondas se expandieron, alterando el reflejo del cielo. Cerré los ojos y escuché. El canto de los insectos seguía presente, pero más suave, como si el espacio abierto del valle lo hubiera filtrado. También oí el goteo constante de una rama sobre el lago, marcando un compás lento, parecido al de un reloj antiguo. En ese instante, sentí mi cuerpo más pesado, aunque no cansado. Me tumbé sobre la hierba junto al lago y apoyé la cabeza. El aroma fresco de la hierba se mezclaba con mi respiración, frío y apacible. Allí, las estrellas brillaban con mayor claridad. Por momentos, me pareció que se movían lentamente, girando unas alrededor de otras, tejiendo un círculo interminable. Mi respiración seguía ese ritmo imaginado. Cada inhalación acercaba a las estrellas, cada exhalación las alejaba. De repente, escuché un eco. No provenía de ningún ser humano, sino del mismo lago. Era un sonido largo, tenue, parecido a una flauta tocada en la distancia. La melodía surgió y desapareció, dejando un vacío silencioso. Me pregunté si estaba soñando, pero comprendí que, en este bosque, el límite entre sueño y realidad hacía tiempo que se había vuelto frágil. Cerré los ojos y dejé que mi mente flotara. Era como caer en un sueño sin fondo, ligero, suave y eterno. Solo existir, lentamente, en calma. Dejé atrás el valle, donde el estanque reflejaba las estrellas, y retomé el sendero estrecho que se perdía entre la hojarasca. Cada paso producía un crujido suave que se mezclaba con mi respiración lenta, creando un ritmo tranquilo. No pensaba en destinos ni buscaba propósitos. Solo caminaba, dejándome llevar por el fluir pausado del tiempo. Una brisa ligera arrastraba el olor húmedo de la tierra, con un matiz de resina. Inhalé hondo, dejando que esa fragancia penetrara en mi cuerpo. A veces, un sonido fugaz rompía el silencio, el chasquido de una rama al caer, el aleteo de un ave nocturna, o el roce rápido de un pequeño animal entre los arbustos. Todo era breve, efímero, y el silencio volvía enseguida, aún más profundo. En ese silencio, el latido de mi corazón, el eco de mis pasos y los pensamientos difusos surgían como ondas leves en mi interior. El bosque se abrió poco a poco. Ante mí apareció un claro donde los árboles crecían más separados, dejando que la luz de la luna bañara la tierra. La claridad plateada iluminaba el suelo cubierto de rocío, brillando como si alguien hubiera esparcido cristales diminutos. Crucé lentamente ese espacio abierto, sintiendo que caminaba sobre un tejido suave y reluciente. Me detuve junto a un tronco viejo. Su corteza rugosa parecía áspera, pero transmitía una ternura callada. Pasé la mano por sus grietas y musgos, y la frescura húmeda se deslizó por mis dedos, como si tocara la memoria del bosque. Apoyé la mejilla en el tronco, cerré los ojos y escuché. En mi imaginación, podía percibir la savia moviéndose despacio en su interior,
un río silencioso que había fluido durante siglos sin necesidad de testigos. Me senté bajo ese árbol. Sobre mí, las hojas temblaban con el viento, proyectando sombras cambiantes. La luz y la penumbra se alternaban en la tierra como si respiraran juntas. En un instante pensé que todo el bosque era un ser vivo inmenso, y yo, apenas una partícula en su respiración. Un ave nocturna lanzó un canto profundo. El sonido se expandió entre los árboles y se apagó lentamente. Ese vacío no me asustaba. Al contrario, me envolvía como una manta suave, lista para adormecerme. Tomé una ramita cercana y la golpeé despacio contra el suelo. El eco seco y constante se mezcló con el murmullo de los insectos y el crujir de las hojas, componiendo una música antigua y lejana. Pensé que quizá desde los orígenes, los humanos hemos buscado en esos sonidos sencillos una forma de calma. Con el tiempo, mi cuerpo se volvió pesado. Me apoyé en el tronco, la cabeza ladeada, los párpados entrecerrados. El sueño vino a mí como una bruma ligera, sin atraparme del todo. En ese borde entre vigilia y sueño, flotaba como humo, desvaneciéndome en la noche. La luna descendía entre las ramas, tocándome la piel como una caricia. Todo se entrelazaba en un manto invisible que me cubría entero. Entonces comprendí que este camino no tiene principio ni fin. Es continuidad, pasos que se pierden en la penumbra, respiraciones que se funden con el viento, instantes que se aquietan para escuchar el silencio interior. Y en eso, encontré plenitud. Me alejé del viejo árbol después de un sueño breve, medio real, medio soñado. El sendero se abrió nuevamente, ahora cubierto por una neblina tenue. La luna seguía allí arriba, aunque su luz era más suave, quebrándose en fragmentos al atravesar la niebla. Con cada paso sentía que caminaba entre dos mundos, uno tangible, hecho de árboles, piedras y tierra, y otro difuso, donde todo se desdibujaba, como si el límite entre lo real y lo imaginario desapareciera. Por momentos dudaba si seguía despierto o si aún estaba soñando. El eco de mis pasos era tan leve que parecía temer romper la delicadeza de la bruma. Escuchaba las gotas caer desde las hojas, golpeando el suelo en un compás constante, como si fueran el reloj secreto del bosque. Cada gota era un mensaje, una palabra en un idioma antiguo que solo las hojas comprendían. Su murmullo llenaba el aire, equilibrando silencio y sonido. Me senté en una roca a la orilla. Hundí la mano en el agua, y el frío me recorrió la piel como un despertar súbito, aunque agradable. Me incliné para mirar la superficie. La niebla y la luna se reflejaban en ella, transformándola en un espejo de plata. Al tocarlo con mis dedos, la imagen se deshizo en círculos concéntricos que se expandieron y desaparecieron. Entonces pensé, ¿no son los recuerdos y los sueños lo mismo? El canto de los insectos se mezclaba con el croar distante de las ranas. Era un concierto discreto, suave. En esa oscuridad, creí escuchar un canto lejano, una melodía sin palabras, hecha solo de notas prolongadas. Al abrir los ojos vi unas flores silvestres junto al arroyo. Sus pétalos pequeños, casi translúcidos, se mecían con el viento. No brillaban con intensidad, pero su sencillez irradiaba ternura. Me incliné hacia ellas. Y percibí un aroma suave,
tan fugaz como un pensamiento. Me recosté en la hierba al borde del agua. El césped fresco y blando parecía un lecho preparado para un viajero cansado. Miré al cielo, las nubes y la niebla se entrelazaban, ocultando y revelando la luna. Aquella visión me hizo sentir diminuto, aunque no aislado. Más bien, comprendí que era parte de todo, del agua, del césped, del aliento de la noche. Allí, el tiempo no tenía sentido. Un minuto o una hora eran lo mismo, como el fluir constante del arroyo, como el movimiento lento de la niebla. El viaje es cada instante, cada paso, cada respiración, cada pausa junto al río. Y al comprenderlo, me sentí ligero, en paz. Cerré los ojos de nuevo y dejé que el murmullo del agua me arrullara. El cielo, la tierra, la bruma y yo nos fundimos en un mismo todo. Me alejé del arroyo cuando la noche se hizo más profunda. La luna ya no brillaba con la misma claridad, oculta a ratos por nubes que se movían lentamente. Avancé despacio, cada respiración llevaba consigo el frío húmedo de la noche. El bosque no estaba del todo en silencio, insectos, viento y agua lejana se unían en una melodía indefinida, pero en mi interior todo se transformaba en un murmullo suave que acompañaba mis pasos. Tras un largo trecho, encontré un claro rodeado de árboles viejos. Sus troncos gruesos y retorcidos formaban un círculo natural, como guardianes antiguos de aquel espacio. En el centro, un césped liso brillaba bajo la luz lunar. Crucé despacio el círculo y sentí que entraba en otro mundo, apartado del resto. Me senté en la hierba, levanté la vista y contemplé el cielo. Las nubes se habían disipado, y las estrellas aparecían en multitud, brillantes y cercanas. Un viento repentino agitó las hojas, produciendo un murmullo unísono. Entre ese murmullo percibí otro sonido, parecido a un tambor suave que marcaba un compás constante. Era lento, profundo, como un latido antiguo del bosque. No sabía si venía de la tierra, de los árboles o de mi propio corazón. Pero ese ritmo me hizo acompasarme, respirar sin prisa. Cerré los ojos. El viento me rozaba el rostro, el frío se pegaba a mi piel y mi cuerpo entero se volvió oído. En la oscuridad creí escuchar susurros. No eran palabras, solo vibraciones, notas graves y leves que parecían dirigirse a mí. Tal vez era imaginación, pero no me resistí. Dejé que mi mente se dejara llevar, como un barco sin timón en el cauce de un río. Al abrir los ojos descubrí pequeños destellos a mi alrededor. Al principio pensé que eran estrellas caídas. Luego vi que eran luciérnagas. Volaban despacio, encendiéndose y apagándose, como respiraciones luminosas en la noche. El claro entero se iluminó con esa luz frágil. El tiempo pasó sin medida. No supe si habían sido minutos u horas. Solo sabía que mi mente se había vuelto ligera, silenciosa. Ya no pensaba en el mañana, ni en el ayer. Solo existía ese instante, el viento, la hierba, y las luces intermitentes flotando alrededor. Me recosté sobre la tierra. La humedad del césped y el frío del rocío se mezclaron con mi piel, y tuve la sensación de fundirme con el lugar. Cerré los ojos, y el silencio se expandió en ondas suaves, como un lago en calma. Antes de dormirme comprendí algo: este viaje me conducía de regreso a mí mismo, pequeño y vulnerable, pero completo en cada respiración, en cada latido unido al del bosque.
Desperté cuando la luz de la mañana se filtraba entre las copas de los árboles. El cielo ya no estaba oscuro como la noche anterior, sino que se había vuelto de un azul pálido, suave como una seda extendida. El rocío todavía colgaba en cada brizna de hierba, en cada hoja, brillando como diminutas perlas. Inhalé profundamente, sintiendo el aire fresco y puro, como si un arroyo cristalino fluyera directamente hacia mi pecho. Me levanté despacio y salí del claro. El bosque al amanecer era muy distinto al de la noche. El canto de los pájaros resonaba a lo lejos, mezclado con la brisa suave. Los árboles antiguos, que anoche parecían sombríos, ahora se mostraban serenos, iluminados por la tenue claridad del día naciente. El camino frente a mí ya no era un sendero nebuloso entre la bruma, sino una franja de tierra húmeda que me invitaba a avanzar más adentro. Mis pasos eran constantes y ligeros. Cada rama, cada hoja parecía susurrar un saludo. Crucé un pequeño arroyo, de aguas transparentes que corrían entre piedras cubiertas de musgo. Me agaché y llevé un puñado de agua fría al rostro. Esa sensación me despertó por completo, no solo en el cuerpo, sino también en el espíritu. Me detuve a observar los pétalos temblando bajo la brisa. En ese instante comprendí que este viaje no se trataba solo de buscar un lugar, sino de aprender a mirar, a escuchar, a tocar las cosas pequeñas que solemos olvidar. Seguí caminando, con el corazón liviano. El camino aún era largo, pero no había prisa. Cada paso tenía su propio valor, como cada respiración, cada latido, cada rayo de luz que se filtraba entre las hojas. Y supe que, sin importar a dónde me llevara el sendero, lo que realmente buscaba siempre había estado dentro de mí, esperando pacientemente a ser reconocido. La luz atravesaba los claros del dosel, dibujando franjas doradas sobre la tierra, vibrantes como un suspiro. El aire olía a hierba fresca, a tierra húmeda, y en algún lugar cercano flotaba el aroma de la resina, dulce y penetrante, mezclado con el rocío que aún quedaba. Mis pasos se hundían en la alfombra de hojas caídas, blanda y esponjosa, produciendo un crujido tenue. De vez en cuando, una hoja seca descendía desde lo alto y rozaba suavemente mi hombro, como el contacto fugaz de una mano invisible. Los sonidos del bosque se fueron apagando, solo quedaba el murmullo del viento, algún canto aislado de pájaros, y luego, un silencio prolongado. Al apoyar la mano sobre el tronco, sentí el frescor impregnado en la madera, como tocar una piedra antigua empapada de humedad. Cerré los ojos y escuché el latido del bosque dentro de la madera, vibraciones profundas, pausadas, como una respiración muy lenta, muy lejana. Unos pasos más adelante, encontré un pequeño claro cubierto de hierba. El rocío empapaba cada brizna, y al sentarme, la frescura se filtró a través de la tela, extendiéndose sobre mi piel. Arriba, el cielo se desvanecía en un azul tenue, con nubes blancas deslizándose en silencio. Una brisa suave pasó, trayendo consigo un perfume leve de flores silvestres cercanas. Abrí los ojos y vi unas pequeñas flores violetas temblando en el viento, con pétalos casi transparentes. Al mirarlas fijamente, parecían transformarse en diminutos destellos, que se apagaban y volvían a brillar. El tiempo parecía detenerse. Escuchaba los latidos de mi corazón mezclados con el canto distante de insectos, con el roce delicado de las hojas entre sí. Todo mi cuerpo se hundía en una calma agradable, flotando entre respiraciones regulares y el ritmo difuso del bosque. Poco a poco, mis párpados se cerraron,
dejando que la luz, los sonidos y los aromas se fundieran en un sueño frágil y sereno. Desperté cuando la luz ya había cambiado. No era el dorado cálido de la mañana temprana, sino un resplandor claro, casi translúcido, como una niebla fina extendida sobre todo. Al apoyar la mano sobre la hierba, todavía sentí su frescor, aunque un poco más seco que antes. Frente a mí, el sendero reaparecía, cubierto de hojas caídas. Algunas eran marrones claras, otras amarillentas, y aún quedaban tonos verdes dispersos. Bajo mis pasos producían un sonido leve, semejante al roce de telas, acompasado, constante. Avancé despacio, atento al eco de mis propios pasos, como si cada ruido se multiplicara en el aire inmenso. De pronto, un olor distinto apareció, un matiz resinoso, sutil, mezclado con la humedad de la tierra. Me detuve y miré alrededor. Al cabo de un rato, el bosque se abrió en un claro. Allí corría un arroyo pequeño. El agua, cristalina, se deslizaba con calma sobre piedras redondeadas cubiertas de musgo. El murmullo era lento, constante, como una canción de cuna repetida sin prisa. Me senté en la orilla y hundí la mano en el agua. La frescura recorrió mis dedos y se escapó, dejando una sensación limpia, ligera. Eran diminutos, brillantes, de múltiples colores, reflejando destellos en la luz difusa. Dejé la orilla del arroyo y avancé lentamente por el sendero que se internaba más en el bosque. La luz ya no era la claridad transparente del mediodía, sino un resplandor dorado, suave, como un velo fino que cubría todo. Las copas de los árboles atrapaban esa luz, y cada hoja parecía brillar con un contorno delicado, como si estuviera bordeada de hilos luminosos. El sonido del bosque también había cambiado. Los cantos de los pájaros eran más escasos, sustituidos por el zumbido constante de los insectos. El viento pasaba entre las ramas, arrastrando un aroma resinoso, penetrante pero familiar. Mis pasos se hicieron más lentos, y escuché cómo el eco de cada uno se fundía con la música natural que me rodeaba. Un tramo del sendero me llevó a una zona más despejada. Allí, la luz caía en haces largos, tocando la tierra y deshaciéndose en motas de polvo suspendidas en el aire. Cuando levanté la mano y las moví suavemente, aquellas motas brillantes se desplazaron como si fueran destellos flotando en el agua. Sonreí, sintiendo que había entrado en un escenario irreal, donde la luz y el aire eran lo mismo. El suelo estaba cubierto por una capa más espesa de hojas secas, blanda como un colchón. Me senté y sentí la frescura de la tierra filtrarse a través de la tela de mi ropa. El olor de las hojas húmedas subió con claridad, mezclado con el aroma del pasto y de la madera envejecida. Cerré los ojos y pasé la mano por la superficie mullida de las hojas, escuchando el leve crujido bajo mis dedos. Cuando abrí los ojos, vi algunos rayos de sol que atravesaban el follaje, formando círculos luminosos en el suelo. Extendí la mano para atraparlos, pero se desvanecían, dejando solo una sensación ligera y vacía en la palma. Me puse de pie y seguí caminando, dejando que aquellos destellos resbalaran sobre mis hombros, sobre mi cabello, hasta perderse en el aire. El sendero me llevó hasta la base de un gran árbol, con raíces gruesas que emergían del suelo como venas retorcidas. Me senté junto a ellas y apoyé la espalda en el tronco áspero. La corteza estaba fresca, y el olor a madera húmeda y resina se mezclaba en el aire, envolviéndome en una calma acogedora,
como si el bosque mismo me sostuviera. La vigilia y el sueño. No supe cuánto tiempo permanecí allí. Solo noté que, al abrir los ojos, la luz ya había cambiado otra vez, más suave aún, alargando las sombras sobre la tierra. El tiempo parecía disolverse, reducido a un fluir tenue, mientras yo seguía sentado, permitiendo que cada sensación, cada aroma, cada sonido del bosque atravesara mi cuerpo con suavidad, sin prisa alguna. Cada vez que el viento agitaba las ramas, los destellos se movían en el suelo, como luciérnagas invisibles flotando lentamente a mi alrededor. El aire era más denso aquí. Acerqué la mano a un tronco cercano. La corteza era áspera, fría y seca, aunque en las hendiduras profundas se retenía un frescor ligero. El olor a madera cruda quedó impregnado en mis dedos. Los sonidos del bosque también cambiaron. El zumbido de los insectos se volvió constante, como una franja sonora que no se detenía. Entretanto, solo se escuchaban cantos de aves esporádicos, aislados. Seguí avanzando, cada inhalación traía un leve dulzor de hojas verdes. Poco a poco, frente a mí apareció un terreno más bajo, semejante a un cuenco verde. En su centro, había una pequeña laguna, redonda y quieta. Me senté a la orilla. El suelo estaba blando, cubierto de un musgo espeso y delicado, como una alfombra. Al tocarlo, sentí la frescura húmeda penetrar en mi palma. Sobre el agua, pequeñas ondas se expandían cuando una hoja caía, para luego desvanecerse y devolver la calma intacta. El silencio aquí era casi total. Solo permanecía el leve latido de mi corazón y el soplo del viento deslizándose sobre la superficie. Me incliné y vi mi reflejo en el agua. La luz, los sonidos, los aromas y el frescor del suelo y del agua se unieron, y mis pensamientos se disolvieron, dejando una calma dulce y prolongada, como si no tuviera fin. Permanecí junto a la laguna durante mucho tiempo, hasta que la luz del cielo cambió de tono. El azul pálido se transformó en un gris difuso, como si nubes invisibles se hubieran reunido en la altura. Me levanté y dejé atrás la orilla. El sendero apareció de nuevo, una línea estrecha que me guiaba hacia adelante. Toqué las ramas bajas del camino, en sus hojas aún quedaban gotas de rocío, frías en las yemas de mis dedos. El viento sonaba con más claridad ahora, deslizándose entre las copas de los árboles. No era un murmullo continuo, sino que tenía pausas, ritmos, como si el bosque respirara lentamente. Caminaba despacio, escuchando, y por un momento creí respirar al mismo compás que él. El aroma de la resina se fue desvaneciendo, reemplazado por un olor terroso, húmedo, parecido al de la lluvia recién caída. Inspiré profundo, y aquella brisa pareció extenderse hasta el pecho, disolviéndose en calma. El camino se abrió en un claro más bajo. El tronco era tan ancho que harían falta varias personas para rodearlo. Puse la mano sobre él, era frío, firme, como tocar una roca viva. A los pies del árbol, las hojas caídas formaban una alfombra espesa y seca, que al sentarme crujió suavemente. Apoyé la espalda en el tronco y cerré los ojos. El sonido del viento y de las hojas se mezclaba en un compás constante. La humedad de la tierra, el olor del musgo y la frialdad de la corteza penetraban en mi piel. Mis sentidos descendían lentamente hacia una quietud profunda. Sentí que me dejaba llevar, como si flotara en una corriente invisible, sin rumbo, sin necesidad de saber, solo entregándome al silencio que me envolvía por completo.
Al abrir los ojos, noté que la oscuridad se había vuelto más espesa. Ya no quedaban hilos plateados entre las ramas, solo un resplandor tenue, como el último suspiro del día. Me levanté y salí del claro bajo el gran árbol. El sendero apareció de nuevo, estrecho y serpenteante. Caminaba despacio, a veces rozando con la mano la corteza rugosa. Esa sensación era como un hilo que me mantenía atado a lo real, mientras todo lo demás se volvía cada vez más difuso. El murmullo de las hojas desapareció, y en su lugar surgió el golpeteo de gotas cayendo en algún rincón oculto. Cada gota resonaba en el silencio, marcando un ritmo lento, lejano. Me detuve a escucharlo, y luego avancé siguiendo aquel compás, como si fuera una brújula que me guiaba. El aire olía más fuerte a humedad. Había también un matiz terroso, parecido al de la madera en descomposición. A veces una ráfaga helada atravesaba el pasaje, trayendo consigo el aliento de la niebla, rozando mi cara y mi cuello. Un estremecimiento recorrió mi piel, pero no era desagradable, más bien sentí que me internaba en un lugar donde el tiempo había dejado de existir. Frente a mí, el sendero desembocaba en una franja de sombra más densa. Al adentrarme, descubrí que era un pasaje estrecho, como una grieta entre rocas, cubiertas de musgo y enredaderas. Toqué la pared, fría, húmeda, resbaladiza. Al cruzar la hendidura, el espacio se abrió de pronto. Apareció una pequeña laguna oscura, con la superficie tan quieta como un espejo. Sobre ella flotaban reflejos de diminutas luces suspendidas en el aire, como si fueran partículas de fuego fatuo. Me quedé inmóvil, observando el agua. Aquel resplandor tembloroso y suave parecía acompasarse con mi respiración, volviéndola más lenta. Me senté a la orilla, escuchando cómo las gotas caían en el lago, formando círculos que se expandían y luego desaparecían. Todo se volvía brumoso, el sonido, la luz, el aire. Todo se mezclaba en una niebla fina que me envolvía, ligera, apacible, casi como un sueño que se extiende sin final. Fluía como un río lento, sin principio ni final. Solo quedaba mi respiración, unida al aliento del agua, mezclada con el olor húmedo de la tierra y el aroma tenue de los musgos que subían desde la superficie. Una brisa leve pasó, y los destellos sobre el lago temblaron como estrellas diminutas. Pero al inclinar la cabeza, desaparecieron, dejando el agua oscura e inmóvil. Extendí la mano y toqué la superficie. Cerré los ojos y sentí aquel frío como una llamada profunda que me atraía hacia el lago. Me levanté despacio, el suelo estaba blando, empapado como una tela húmeda. Caminé bordeando la orilla, resbalando sobre el musgo, dejando huellas oscuras tras de mí. Cada paso sonaba bajo, como un susurro lento en la penumbra. Era un pasaje estrecho entre dos rocas cubiertas de enredaderas que caían como cortinas. De allí salía un aire fresco, impregnado de olor a musgo y agua subterránea. Me detuve un instante, respiré hondo y avancé. A veces debía apoyar la mano para no perder el equilibrio. La roca era fría y rugosa, y dejaba humedad en mi palma. Tras un tramo largo, apareció una luz débil al frente. No era llama, ni luna, sino un resplandor blanco azulado, como un aliento que flotara en el aire. Me acerqué, de pronto, la grieta se abrió en una sala inmensa. Ya no había estrechez, sino un espacio ancho. Desde arriba,
La luna se filtraba por rendijas en la bóveda, cayendo en franjas largas como cintas plateadas. Avancé con cuidado, dejando que mis pasos no alteraran la calma. Como un río oculto bajo la tierra, como música suave en lo profundo de las piedras. Me dejé caer boca arriba, mirando las franjas de luz que temblaban en la bóveda. Mi cuerpo parecía disolverse en el frescor del musgo, y solo quedaban mis ojos, abiertos apenas, siguiendo las luces que se movían lentamente. La respiración se hizo lenta, y los pensamientos se deshacían uno a uno. Solo flotaban imágenes leves, que se desvanecían en un sueño hondo que el bosque había preparado. No sé si me había dormido o si permanecía en un estado entre la vigilia y el sueño. Al abrir los ojos, la luz dentro de la caverna había cambiado. Las franjas blancas y azuladas que entraban por las grietas se habían debilitado, como si el cielo exterior también estuviera quedándose dormido. Me incorporé despacio, con la piel todavía impregnada de la suavidad húmeda del musgo. El aire olía a tierra y a hierbas, mezclados en cada respiración. Me levanté, sacudí con cuidado las motas luminosas que se habían adherido a mi ropa, y miré alrededor. El silencio era casi absoluto, interrumpido solo por un murmullo lejano, como un susurro sin palabras. Al fondo de la sala, distinguí un pasaje estrecho. Caminé hacia él, y bajo mis pies el musgo crujía con un sonido apagado, como de tela rozando. El pasaje descendía poco a poco, dejando escapar un aire fresco con olor a piedra mojada y niebla. Entré. La luz detrás de mí se desvaneció de inmediato, y solo quedaron la oscuridad y algunos destellos fosforescentes en las paredes. El camino era angosto, apenas lo suficiente para pasar, y de las rocas caían gotas frías que me tocaban la mano, inesperadas y breves. Cada gota resonaba en el vacío, repitiéndose como un compás lento. Avancé siguiendo aquel ritmo, como si caminara dentro de una música escondida. El olor húmedo se intensificaba, pero entremezclado con él aparecía un aroma muy leve, semejante al de flores marchitas, que se desvanecía enseguida. Tras un largo trecho, la galería se abrió de pronto. Frente a mí apareció una laguna subterránea, mucho mayor que la anterior. El agua, oscura, reflejaba un resplandor azul que brotaba de cristales incrustados en la roca. Toda la caverna brillaba como un cielo estrellado atrapado bajo tierra. Me acerqué y me senté junto a la orilla. El agua era tan clara que podía ver el fondo, donde algas finísimas se mecían como si respiraran. Hundí la mano, la frescura líquida me envolvió los dedos y se extendió hacia adentro, aquietando cada pensamiento. El sonido aquí era distinto, no había viento, ni insectos, solo el rumor bajo del agua. De vez en cuando, una onda suave se propagaba y desaparecía contra la orilla. Cerré los ojos y escuché, como si la misma laguna respirara conmigo. Al cabo de un rato, los abrí. En la roca, los cristales brillaban con un temblor leve, como si fueran a desprenderse. Sentí que estaba sentado bajo un cielo nuevo, con estrellas creciendo en la piedra y otra bóveda invertida bajo el agua. Me recosté sobre el musgo, con la cabeza apoyada en la orilla. Arriba, las rocas oscuras, alrededor, las gotas marcando un compás tranquilo, en el aire, un perfume húmedo, discreto. Mis sentidos se fueron apagando uno a uno, hasta dejar solo un velo ligero. Era como si flotara, lento y profundo, como una hoja cayendo al agua sin ruido. En ese silencio,
Ya no supe si soñaba o si estaba despierto. Solo comprendí que pertenecía por completo a aquella penumbra suave. Desperté en una penumbra vaga, sin saber cuánto había dormido. El silencio era tan profundo que escuchaba mi propio corazón, cada latido resonando en la caverna. Era frío y suave, como una manta delgada sobre la piel. Aspiré hondo, el olor terroso de la roca, la humedad del musgo, y un tenue aroma de flores olvidadas se mezclaban en un perfume imposible de definir. La luz se quebraba en fragmentos brillantes sobre la superficie, temblando con un aliento invisible. Acerqué la mano y rocé apenas el agua. Ondas leves se extendieron, rozaron la orilla y se desvanecieron, devolviendo el silencio intacto. Me levanté y caminé lentamente alrededor. Bajo mis pies, el musgo susurraba con un crujido apagado, casi como un aliento. Me detuve para escuchar. Las gotas que caían desde lo alto seguían marcando un compás paciente, como una música que nunca termina. De allí emanaba un aire más frío, impregnado de humedad. Acerqué la mano a la roca, resbaladiza, helada, como si el tiempo mismo se hubiera condensado en ella. La oscuridad parecía esperarme, inmóvil, silenciosa. Avancé. La luz azul se alejaba detrás de mí, hasta quedar apenas en el recuerdo. Solo algunos destellos dispersos quedaban sobre la piedra. Caminé con cautela, cada paso sonaba tenue, como temiendo romper la calma. El pasillo era estrecho y el eco de mi respiración se perdía en la penumbra. Después de un buen trecho, apareció otro sonido. No eran gotas ni viento. Seguí caminando hasta que la galería se abrió. En el centro había otra laguna, más pequeña, pero mucho más luminosa. Cristales grandes, transparentes como vidrio, irradiaban una luz azul suave, rítmica, como la respiración de un ser oculto. Me acerqué a la orilla y me senté. El frescor del lugar recorrió mi cuerpo entero. El aire olía distinto, más limpio, más ligero, con un perfume de neblina casi imperceptible. Era pura y fría, y me dejó un hormigueo en la piel, como si mi mano se disolviera en ella. El silencio era casi absoluto. Solo quedaba el rumor vago de la propia quietud, un sonido sin forma que lo llenaba todo. Me recosté, cerré los ojos, y dejé que la luz azul iluminara mis párpados cerrados. Poco a poco, mis sentidos se fueron apagando. Solo quedaba esa claridad tenue, el perfume difuso del aire y la vastedad muda que me envolvía. No supe ya si estaba aún en la cueva o en otro lugar. Pero en aquella dulzura callada, no importaba. Me dejé llevar, lento, como una hoja que cae en él. Agua y se une para siempre a la luz azul. Abrí los ojos sin saber dónde me encontraba. La luz azul había desaparecido, y en su lugar se extendía un resplandor blanco y suave, semejante a una neblina que ocupaba todo el espacio. No había rocas, ni agua, solo una inmensidad silenciosa y difusa. Bajo mis pies, el suelo no era realmente suelo. Era blando como una nube, pero firme lo suficiente para sostener mis pasos. Cada vez que avanzaba, resonaba un eco leve, parecido al tañido lejano de una campana fina y clara. El aire aquí carecía de humedad, de olor a piedra o a musgo. Solo quedaba un perfume indefinido, tan ligero como el viento, que llegaba y se deshacía enseguida. Inhalé, y sentí que la respiración atravesaba mi cuerpo para fundirse con la claridad que me envolvía. A lo lejos, distinguí una franja de luz más intensa, caminé hacia ella. Poco a poco, esa franja tomó la forma de una puerta. No era de madera ni de roca, era un muro de resplandor, vibrante como un lago vertical.
Me detuve frente a ella. Vibraba apenas, como si me esperara. Vacilé un instante. Pero todo el cansancio, todos los pasos en la oscuridad, las lagunas, las gotas que caían, se deshicieron como bruma. Dejé de pensar. Incliné el cuerpo hacia adelante y me entregué al resplandor. En ese instante ya no hubo peso. Me convertí en miles de partículas diminutas que se fundían con la claridad. Después, solo quedó un silencio absoluto. No oscuridad, no luz, sino un vacío sereno, donde cada sentido descansaba, donde no era necesario avanzar más. Quizá había llegado al final del camino. Y allí, ya no hacía falta estar despierto ni soñar.